Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Voice of Rohingya News. Aijja 27 tarík Disembor 2022, mongolbaror hóbor. Hóboror surkí. 2013-2014 baade Rohingya bút bángi akéri bura wakiya óiye hoiyé UNHCR e. Molomyang ot dóra foijjé Rohingya 24 zon. Ekkafor yunivarsitit uribar ijazot faiyé musolman forainna fuain 250 zonor uore. Japanor bidec wozarat Rohingyar babote goijjé boirak. Hóboror tofsil. Rohingya 180 zon tuli Malaysiar uzu zadde bút ekkán hañzi giyé goi de mamlar babote ei bosórot zedún manúic moijjé iín 2013-2014 baade akéri bura óiye buli UNHCR or torfótti hotá hoibar ijazot asé de Babar Baloch e hoiyé. Novemboror akérit andacá asé de bút ekkán Bangladecor soror ínti neeli Disemboror cúrur mazé bút yían fári baade hañzi giyé goi buli UNHCR or torfótti hoiyé. Bút yíanot asé de manúic 180 zon bekkún mori giyé buli yó hoiyé. Andaman duijja de Bangalor duijjat Rohingya 900 loti 2013 mazé moijjé yáto hañzi giyé goi, 2014 mazé 700 loti moijjé buli hoiyé. Endilla arekkán bút Rohingya 160 zon tuli Malaysiar uzu zadde bút yían gelle hailla mogorib októr mazé Indonesiar Aceh elakar mazé foóñiccé goi. Bút yían doriyar mazé ek mac loti accíl, zere miyala edde gura fuain ókkol camil asé. Yían óilde Reuters or riport. Mu elaka Molomyang cóorot Disemboror 25 tarikor din duijja Rohingya 24 zonore militari kaunsilor fouj ókkole dóri félaiye buli eriyar maincé hoiyé. Molomyang or Laing Mohalla Oupho rastat asé de fañs tola kuthá ekkanot Rohingya ókkol foóñiccé de yían hóbor mozin militari kaunsilor fouj ókkole zai capa mari dóijje buli mohallar manúic ekzone zahir goijjé. Ítarare fañs tola kuthá yíanor sair tolar mazé lot fai ítarare immigration ot nizai tahkik ókkol gorér buli hoiyé. Dóra foijjé de ere Rohingya morot 13 zon edde miyala 11 zon asé, ítarare Molomyang or gañradotti immigration loi mili tahkik gorér buli mohallar táke de manúic ekzone hoiyé. Militari ye Bormar rastiri takot kobza gorí baade Yangon Daing, Irrawaddy Daing, Pagu Daing edde Magway Daing or hodún cóoror mazé dóra foijjé de Rohingya 1000 loti asé buli hoiyé. Yían óilde DVB r riport. 10 bosór fán yunivarsitit uribar ijazot no fade Arkanor musolman forainna fuain ókkolore ibosór Me macot yunivarsiti kúille de yá de Disemborot yunivarsiti ókkol armotta kúille de yá musolman forainna fuain ókkol yunivarsitit uribálla ijazot faiyé. Ibosór Ekkafor yunivarsitit foilla bosóror forainna fuain 2600 loti uiththé, ere musolman fuain 250 loti camil asé. Arkanor musolman forainna fuain ókkol Ekkaf yunivarsitit uribar ijazot faileyó azadir sáte mejor basi no farer ar oinno hátor biddiyar yunivarsiti ókkolot uribar ijazot no far pabondi ókkol asé buli hoiyé, ziín hóñc gorí dibálla forainna fuain ókkole icca zahir goijjé. Ítara yunivarsitit uredde oinno forainna fuain ókkolor fuañti borabori talim hásil goríbar icca asé buli yunivarsitit foóñiccé de musolman forainna fua ekzone hoiyé. Talimi adikar hoó de yían insani adikar, fottí zon talim hásil goríbar ijazot táka foribó. Ehón yunivarsitit uribar ijazot faiyé de yían kúcir hotá óileyó yunivarsitir mazé forók suluk gorédde iín azadir sáte mejor basi no fare de endilla ókkol asé. Lo de geology mejor azadir sáte basibar nái de yíanor babote yó hoiyé. Iín baade teknikal yunivarsiti edde kompiutar yunivarsiti ókkolor mazé no gosódde yían gosíballa pabondi asé de iín bodolibar icca zahir goijjé. Ar musolman forainna fuain ókkol oinno zon loi borabori talim hásil goríbar icca asé buli yó hoiyé. Ei bosór talimi bosórot 10 kelas fas óiye de Arkanor musolman forainna fuain ókkolor bútore teknikal kolejot uribar furafuri mak fai kabiliyot tákileyó uribar ijazot no fade endilla forainna fuain ókkol bicí asé buli musolman forainna fua ekzone hoiyé. Teknikal yunivarsitit uribálla mukarar goijjé dé mak fai baade dorhás diyé dé uddúa teknikal kolec ókkolot uríbar ijazot no fai Aikkafor yunibasitit uríbar ijazot faiyé dé Inglicor foóila bosór urédde Musolman foróinna fua Mong Kyaw Miye hoiyé. Zibáye dorhás diyé dé Rengunot uríbar ijazot faiyé dé Aikkafot uliye hoiyé. Endilla 400or uore mak fai Rengunor yunibasitit uríbolla dorhás diyé dé foróinna fuain ókkol bicí asé. Mong Kyaw Mi camil teknikal kolecot uríbolla dorhás diyé dé foróinna fua ancto no zon lóti asé, iín bekkún ehón Aikkafor yunibasitit ura forer uliye hoiyé. Aikkafor yunibasitit Mongdo, Butidong, Retedong, Poktor, Mrebung, Aikkaf, Fattorkilla, Mombra, Cokto óite oinno cóor ókkolottí Musolman foróinna fuain 500or uore yunibasitit forer uliye hoiyé. Arkanor mazé geille 2012 mazé fozzat ói baade Musolman foróinna fuain ókkolore hifazoti bahana di yunibasiti ókkolot uríbar hókumote pabondi lagai diyé. Yián óilde Western Newsor riport. Keille háilla Japanor bidec wozarar ofisor mazé BRHA torfótti rehebari gorí boirók uggúa goijjé, zere BRHA r rehebar janab Harun Rashid edde naib rehebar janab Hussein hode U Aung Tin, dokumentari filim banoiya Mistar Toru Kubota edde We Are All Same Group or membar ókkole Japanor torfótti Bangladecor embasidar Mistar Ito Naoki loi 1 gónta fán solla mocwara ókkol goijjé. Endilla solla mocwara goijjé dé ere asól Bangladecot asé dé Rohingya begór ókkolore Japanor hókumotor torfótti hondilla modot goríbo dé yiánor sual tuillé. Ar Mistar Toru Kubotar torfótti Bormar militari hókumotor halot ókkolore buzáiye. Ar We Are All Same Group ottí Bangladecot asé dé Rohingya ókkolor halotor babote pec gorí solla mocwara ókkol goijjé. Yián óilde BRHA r riport. Voice of Rohingyar news ore tawajjo di fúinno dé yiánolla beci beci cukriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.